Sisu ko ama ye ko umasani pe o gloto ko to oa i o whaka of fotu ko i helangi fotu ko i mamani i kai haku sio kehe hanga ki a koe pe tuke mau mui atu ia te koe Sisu mo ho whaunga mo whinangalo ke mau wau sia mo uiai. Ke taulot o tua mafi ko koe ko mau ka mai whakahewani ai a Fiona o tua ai a Fiona koe o tua langi koe langi ai a Fiona koe misiteri o ku fufu naki ya koe koloa pa mo e tāpuaki o e misterio e a Fiona. O ku hā langi ia ai a Fiona. He ku ke fotu aki. Pe ku ke hina aki. O a sini. E koe o tua ai a Fiona, koe o tua e maa. Koe o tua ai a Fiona, koe o tua e maa oni. Pea ku kakato ai maa moe mo oni ia te koe. Ke tala e langi o eternity. Ku hoko mai. Koe whakakoloa pa mo e tāpuaki. O e kāno kato o eternity. Tua ku mau whawheta i atu. He koloa pa mo e tāpuaki ko ia. Kua ke fotu mai, pe au to oai ho mauroto i he whakau ofa, pa moe masani ai a Fiona. Pe aku talu pe ia pe mi he kamata ngā,
o whalo ki he ngata ngā he koko ia koe arifa. Pea koko ia koe o meka. E koe o toa ai a Fiona, koe o toa e kamata anga. Koe o toa ai a Fiona, koe o toa o e ngata anga. Pea ki kai lava e he tangata ke māko posi. Pe ke whamatala. Ai tau kakapa, pa moe ope, pa moe kilua ai a Fiona. He koe o toa ai a Fiona, koe o toa tai mahaku rea. Ahono whakamatala i, moho fōtunga, moho whinangalo. He koe o toa ai a Fiona, koe o toa o kumama o atu whau. Kak mau koloa ia. He koe o toa ai a Fiona, koe o toa o ofa mai ke tik mau tolu. Ke whakamatala i, ai ope, pa moe kresi, pa moe vunivalu ai a Fiona. O toa ai a Fiona, koe o toa o e fotu atu ai a Fiona, pak mau whawhetai atu e o toa. I ngahi tāpua, ki pa moe ngahi kres ke kehe koia koe katoa. Ko ke whakoloa iaki, ai potsia si, pak mau whawhetai atu. He koloa pa moe tāpua ki au mai ai a Fiona. Pak mau hūtotoa ki atu e pongpongini. Pa moe mau kore whakamore whakamato atu ki a Fiona. Ngahi ulunganga, oko i kai whiunga mo tau. Pa moe whina ngalo hoa whio. Ka mai tau hi ho mau kaunga mo ui. Mau kore ke whakamore iange ki mau tolu. E mau tānau nau whakaho. E mau whaipe ki ho mau loto. Pa me mau alwatu pa mo whoki pa me hea Fiona. Pea mo moko mo maa whana e mau mo ui. Pea i kainga tai. Ai mui ho mau loto. Ki he koloa. Pea moe paanga. Pa moe mea katoa pe he universi koeni. Mui ki ai ho mau loto. Pea i kainga tai ai whai ki ho mau kita. Kau mai mui ho mau loto mo mau whakau. Ki whakau. Pea moe ngahi. Whātau ere katoa pe ai whiri. Kau mau hōtotoa ki atu ki hea Fiona mo mau kore whakamore atu e atua. Ke whakamore iangi ki mau tolu. Mau hōwhanga atu he pekea tātua ta. Nai whai ho aloko Sisu kalaisi he funga klos. Pea kohi ai ho mau whakamore anga i he pongi koen. O toa mau whawhetai atu. E ngā i rei kotoa pe mau inasi ai. Le rei pe ai funga waka ho sias. Ke i lau mare pe a eke tantuku aho. Ka mai fui lupe loto palas. Ko toi hoa kau mai kau matampure. Beki he. Pine ki 5 kau. Kau maho no family. Ai se toa ta. Kau maho no family. Ongo se toa ta malolo. Kau maho na ongo family. Ai ho ai 5 kau ma mei tonga. Kau maho no family. Ka peke he talavou pa moe fine moe. Pe au sia e mau whanau he whiawha kloa koeni. Kau mākina o tōrok whanongo mai he ngalua pe. Mau whawhetai pe o toa. E ngahi tauhile rei ai a Fiona. Ko hāhi e potunga oe koeni. Mau whawhetai atu. E mau kei hao pa me he. Whakautoa e COVID tahahiwa. Pea i kainga tai o toa. Ai kei malu mo i mau tolo e ngai whainga tā keke. I hala pure anga. Ka mai ngahi ngawe anga. Ka mai mau nofo ho mau ngahi family. Mau whawhetai pe o toa. Pau mau angona pe. Ai whetā whea ki. Ai kauai koe ni ki he kauai o i tāni te. Ai lahi ai whetoko. Ai lahi pa moe whakawhoa. Kai whawhetai. Ai siaso nouti e aho koe ni. Mau fia pe mau patahe la koto o.
O hi ko e tau hirei ai a Fiona. Mau kei hao mo ui mai i he aho ko eni. Tuang mau hanga ki ho a Fiona. Mau kei whawhetai pe ai tau hirei ai a Fiona. Na panga maari e pe ai tauhi ai a Fiona. I he tapa e wha ai turi ki a ho sia si. Mau whamalo atu he kei ma uiwi. Mau whamalo atu he mau ngā ue. Mau whamalo atu he mau paanga. Mau mea tokoni kau mai melerek mau whanonga holo i ai. Ka peke ngā inofoanga ku mau nofo ai. Kau mai tāpua ki o e whanau pa mo e whamopuna. Pau mau ilo whapapau e o tua. Koe ngāhi lerei kato katoa ko ia. Koe whou taha me a Fiona. Kau mau whamalo atua e o tua. E ngāhi lerei mo e ngāhi tāpua ki ko ia. Lava i o totonge mau ngāhi pila. Whiau e mau ngāhi whie mao. Pea i kainga tai. O na panga maria e mea katoa pe he anga e mau no fo. Ko e tonu ho tau he. Ka mai takilelei ai a Fiona. Pea ku hao ai. Ai ngahi familia e siasi. Tua ku mau hanga ki ho a Fiona. Mau kei ho whi atu pe ai mau pot ngawe. Ko hi ke loto ai. Ai ngawe ai a Fiona. Mea peok mau hanga atu e o tua. A ngahi polokalama whakalau maari e ai. Ko whakafau mai he loto whare ko eni. Mau kore pe mua e tua ke kau mai lau maari e ho a Fio. Tua mau hanga atu ki ho a Fio. Whai tāpe kina e ke tantu kwa. Ka mai ako kone whai. Mea peok mau kore atu e tua. Fua ki ha poto. Fua ki ha ilo ki a teia. Kau maa kei malu mo ui mai pa me a Fiona. Ko hui kena kei mau halau maari lelei. Ke whakatoa ki a whenga au kwhai. Tua mau hanga ki hoa Fio patoi hoa. Kau maa e kau matapure. Ke whakiwi whakarese a Fiona. Ke whakatoa e ngai whatongia katoa pe he pou ke whaifkau. Ka maa e ngai whatongia katoa pe he sisi ki toa. Tua mau hanga ki hoa Fio a ho pani. Pa mo ui ai a Fiona ki he potere a koeni. Ke tauhi ai ngawe a ho a Fio. Ke tauhi ai whakalau maari e. Pa mo uki ai kakai ai a Fiona. Ke hoka koe kakai. O ku pure ai a Sisu klais he mau mo ui. Ke whakiwi whakares. Ke whakatoa ki a whatongi a Malanga. Ka mai whatongi au e ai kakai. Ka mai whatongi a katoa pe hea katoa i tapo. Ka mai ngai whatongi a katoa pe. Ke toka ngai ai sas tonga ka mai sas palangi. Ka mau kore pe mua e toa haiwi pa mua keres ki a teia. Ke tauhi ngai whatongi au e sase. Ka pehe ke tauhi ngai whatongi a hono family. Tuang mau hangat ki hoa Fio a se toa taba moi pou au whai. Mea peong mau kore atu e atua. Whakiwi, whakres ki a teia. Ke whakatoa ki ai pou au whai ke whaifkau. Ka mai kei pore mo ui ka mai kei loto le rei ke hoko sea ka toa ngai tuku maui e tau koeni. Mau kei kore pe mua e atua. Ke kau mai lau maari e hoa Fio ia teia ka mano family. Ai ongo se toa ta malolo. Ka mai hoa e whaif kau pa mei tonga. Ka mai toi ngai family o isa se. Mau hufi atu ki hea Fiona. Ke kei malu mo ui mai mag mau tolu i he kolona taha hiva. Ka mai o toa. Ai ngahi whainga tā katoa pe o e mo ui. O mau korope mua e toa o mi hamo ulerei. O mau whawhetai he tari loto e a Fiona. O mi ai whaito. Ke malu moui maki mau tolu. I e whainga tā o mahak whakautoa. Moua ia mamani e hon. Toa mau hanga at ki hoa Fio mau hufi atu.
Pea I kai ngā tai ho mau ngai whamiri. Mo ki nau tolu ko tōpe o whanonga mai he ngalu pe. Hoko hapa uri. Wa moha tau whakawhako nau ngahi loto whare. Pea I kai ngā tai ngai whamiri ko more me te ki nau tolu a amanaki. Pea pehe ki he mama e a Fiona. Mau hūtoto aki atu ki he a Fiona. Ia loto atu e loto o e a honi. Wa mama aka ki nau tolu hao wholofola. Katu ke tāke ki nau tolu. I he keres. Ka moe fia. Ka moe nonga ai a Fiona. E ko koe pe ai nonga anga. Ko koe pe ai mama anga. Ka ko koe pe o tua. Ai whare malu. Ke malu ke ai ngai whamiri. Ka mai ngai whamiri o sese. Ka koe mau lotu ia e o tua. Mau hufi atu. Ka mau whaki atu ho mau kato katoa mo mau osa singa maari e. Ke luwa atu. Ke ngau e ai a Fiona. Mau whaki atu mau kato katoa. Mau whaki atu e mau whanau. Mau whaki atu a mau ngahi tareni ti. Mo e mau koroa ki a Fiona. Ke mea ngau e aki a Fiona neonga e mau taetao. Ta mooni pea e puna ke. Owa eke e momoi. E koe ni ho mau ngata anga. Mai mea katoa peo te ke au sia he lotu vai ko haki ato. Mau kore ke whakat pa me langin. O whea mua atoa fofonga o tali ki mau tolu ko ho whanau. Ia Sisu Klaisi. Kako alo. Kako ko i ho mau whambo ui. Amen. Amen.
Koe whalafola e lau mātau tolu he pongpongini. O hai he gospel o Sisu kalais nei tohi e maake. Hiva e vahe, ves uluaki ki hono hiva. Maake vahe hiva, ves uluaki ki e hiva, ai au pehe ono whakalea. Pehile e aho e ono, nai ave Sisu a pita, mo se misi, mo sione. One o hake ki nau tolu ki hamo unga ma olunga, whakai ki nau tolu pe. Penai whakakehe hono a ngā, i honau ao. Pea whetapa tapaki mai hono ngahi kofu, o hina i kia ki whau. O ki kai ha taha fō tupenu i mamani, tene mawhai hono whakahinehina ke pehe. Pane haa ki at kinau tola i laisia, whakataha mo mo sese. Pena nau iai o tala noa mo Sisu. Patari e pita ane pehe kia Sisu. La pai, au sai e tau i heni, pe mau ngahi mua ha whakaheke e tolu. O taha mo ou, pe taha mo mo sese, pe taha mo ilaisia. Hena i kai tene ilo ha mea tene lau, hena anau mate he mana wahe. Pe hoko mai ha a o whakapulou ki naua. Pe ongo mai ha leo mehi ao o pehe. Ko hoku alo pele ena, mo fakaongo ki a teia. Pea whakafoki whāna anau sia holo, o i kai te nau ilo hataha. Kako Sisu pe tō taha, na ia te ki nau tolu. Pe he nau o hifo me he mounga, na ne tapo wange ki nau tolu. Ke oa te nau whakamatala ki hataha, a ngahi mea ko nau mamata ki ai. Kai oa ke toi tuu me he mate, ai whanau tama tangata. Ko hono ngata ia, ofa ke whaitape kina he o tua, ai fola maa oni, ko tau lau i he pongpongini. Amen. Ko ua e fola himi, e tau lau i he pongpongini, ko i nima ngeau walunga fulu maa taha e himi. Nima walu taha. Tua o kulau e leleo e langi, hono fu mahu mo hono masani. Ka koe mata hono koloa, ai ha ai iki tai hano pulonga. Ka sio pau lata iau, kau ka sioa a hono fofonga, te utoki lata iau.
Tapamoe Afio e toltai o toa tau latalatonga. Koe Immanuela e te tau tolu. Tapu ki a eiki e tantu waho. Kau maa e whare o hamo he ofo. Tapu ki a potoi hoa. Kau maa e kau mataa pure. Tapu ki e Five kau take taha kare sita lua toi fua. Kau maa no family. Tapu ki a se tuata. William to ia. Kau maa no family. Tapu atu ki he. Hoa e 5 kau pa mei tonga. Kau maa no family. Tapu atu ki ngo se tuata maa lolo. Tape ki he. Palestini. Kau maa e tare kita e pot ngau e afa Kristiane. Ai pure lau tohi kau maa e tau whanau. E au sia. E ngai family o sia ia honi. Tapu atu ki he sola pa mo e vulangi. O mo mea mai he ngalu o pe ia honi. Ke tau kau ngā kau whakataha. I mauanga kres. Na mo e wahe o e whola mo ui ai o tua i a honi. Ta ke au atu ai whakatapu. Ki a te mautolu. Tupe mua ke uhu whanga atu. E tala whakatapu kua tau whakatapu atu. Ka me he siasi. Kai a tāmua mo oku ai whainga maari e koeni. Ke whakakoloa a hoku monu pa mo hoku tāpuaki. Ka me he 5 kau. Ka kou lau monu i ai kau maa hoku ki family. I he tāpuaki. Oi Malanga e a honi. Ko re son e whai ki ai hatau Malanga i a honi. Tō pēa pa me he kōsperi. A ono hiki tohi e maa ake. Maa ake vahi wā. Ka koe konga ki mui o e ves fitu. Au pehe hono whakarea. Pea ongo mai hare o meihe ao. O pehe mai. Ko hoku alo pere ena. Mou whakaongo kia te ia. Pea ongo mai hare o meihe ao o pehe. Ko hoku alo pere ena. Mou whakaongo kia te ia. Ka venga ke whama opo ki ai. Ai Malanga o ia honi. Au pehe hono whakarea. Ke tau whakaongo kia Sisu. Ke tau whakaongo kia Sisu. Ko hiri peeni ai tala noa. Oi hala ki Cesaria Filipai. Ahono fehui e Sisu. Ki hene kauako. Ko hai au. I he laua e takai. Kia ko hono ua e fehui. Ko hai au. I he lau a mou tolu. Hiri me e ahayano. Pa me he tala noa e hala ki Cesaria Filipai. Nai ave e Sisu.
apita sione mo semis ame kinau tolu kia maunga ma olunga ke whaiai e nau whakai kinau tolu nai hakehe ai whotunga o Sisu penai hina eki aki pea wheta paki a hono ngahi kofu ia i kainga tai na e hina eki aki fau ia wikai hataha e whotu penu i mamani tene lawa ai ke who ke awa hono hina eki aki mohono feta paki ke hafa ke o ya hon pia tare ai e pita kamae kaua kohe nau sio ki he langi nai hahe mounga whakakehe na vai pe nau sio asi mai pa mo Moses asi mai pa mo Ilaisia koe nau tala noa ya rea rewa apita ka Sisu sai e tau i he ni ke tau ranga ha whanga heke e tolu o taha mo Moses pe taha mo Ilaisia pe taha mo o pe aware pe o hoko mai ha konga ao one whakapūrou i kinaua. Pea hongo mai a reo, pea koe tō anga ia, o tau wes folofola o ia honi. Pea hongo mai a reo meihe ao, o pehe, ko hoku alo pre ena, mou whakaongo kia teia. Ka venga, ke whamao apo, mou ki tau tau ke a honi. Ke tau whakaongo, kia Sisu. Koe Sapate o whetau ki ai hawhakakehe a Sisu. Pa moe mahu inga koe o e Valentine. Pa koe hawhakakehe a Sisu i he a honi. Koe langi, pa moe misteri. O kehe ai whotunga kua whatu mea Sisu i a honi. Kehe ia mono whotunga koe na e whanonga holo ai a Sisu mo ene kauako. Kia ko hono kehe koe hina e ki aki mo wheta paki a hono kofu o hina e ki aki fau. Te hange koe whaumatala e reso ni. Nā moa taha whotu penu i mamani. Hei kai tene lava. Ke whoha tu pen tatau. Ke hange koe hina e ki aki fau. Ka uhanga e fau o whaumatalai a hina e ki aki. O ku kehe ange fau a hono langi pa mohono misiteri.
E koe hui o ki tai lava e he tangata o whakamatalai. Ka koe otua toko taha pe. O ka ana e misteri ko ia. Pea I kai ngatai ko hatak taha pe. Kua hau tanu I hene tui pa moene whalala. Pa e hanga I he ene tui. Moene whalala ki he otua. O tatawa ai pui pui. Kai whakalawa mai matapao I tāniti. Ke inasi ai. Ha toko taha o ku whalala mo tui ki he otua. Ki he misteri. Pa mo e tāpua ki o e hawhaka ke he. I kai ngatai. Ai asi mai a Moses. Asi mai mo Ilaisia. O nau tānoa mo Sisu. Pag mawinga peke tau whangatoka ngai. Ai uhinga o na asi mai. Asi mai a Moses. Ke whakafofo ngai. Ai tohi lao. Mo ni mai puka a Moses. Mia senes. Kia teutalo nombe. Pag e katoa o e tohi lao. Mo ni mai puka a Moses. Pag uhinga ia asi a Moses. Hoko mai mo Ilaisia. Ke whakailo ngai. Ai mahu inga o kau palofita. Kau palofita lalahi. Kau palofita hiki. Kau kuhanga Ilaisia. O whakafofo ngai katoa mai. Ai kuonga. Nai ngau e kau palofita. Kei kai ngatai. Koi mea ini o whakauho aki. Ai mo ui a Isileri. Pa mo e kau siu. Nau nofo taha he tohi lao. Nofo taha he tohi palofita. Ka koe tala noa koe na e whai. E Ilaisia mo Moses e mo Sisu. O kaike whamatala ia he tohi a maa ake. Ka ku whamatalai he tohi aluke. Ai mea koe na nau tala noa ai he hawhaka ke he. Ka koe huinga nau tala noa ki he teu eik sato a Sisu kalaisi mo he teu o ene pekia. Pia lolo tonga pe koe e nau tala noa. Pa mo e rea koe a pita sai ke tau aiha whakaheke heke. E tolu. Taha mo Moses. Taha mo Ilaisia. Taha mo au Sisu. Lo tonga rea apita. Hawe fukonga au. O whapuloi. A Ilaisia mo Moses. Kako Sisu to tahape. Nau sio holo. Ai foi tawa talu ko ni. Ko Sisu tawa tahape. Nau sio ki ai. Ka koe maari. Ai tāno au e ha whaka ke he. Hau whakatape ia mohono ako naki. Ke loto whare o Isileri. Mo loto whare o kakai siu. Koe mea koe, nai tala noa mo whakamatala kia ia Moses. Mo mea koe nai whakamatala kia ia Ilaisia mo kaupalofi ta. Koe nau tuhu anga tonu pe ki he fuakawa whoau ki a Sisu kalaisi. He ko Sisu kalaisi o ku whai ai e whakakakato ai tohi lao mo i tohi palofi ta ki a Sisu kalaisi. Ia I kai ngatai, koe tala noa o ia honi. Pea ku wheinga rewa, ke whaiha eiki soto, ai ka kai Isileri. Hiki mo whariki. Ai mo ui, mo e tō onga, me ia Moses,
mo ilaisia mo kau palofita o ai kakato ia Sisu kalais. He koe re oi ana e ongo mai e ahoni. Si o sio holo e kau wako. Ko Sisu tau taha pe o kutu mai. Mo e ongo mai e re o. Ko hoku alo pere ena. Mo fakaongo ki a te ia. Sa so na uti. Ka maak mau tolu whanongo mai he ngalu ope. Koe reo ku tau whanongo kia e ahoni. Koe reo ia e o tua. Koe reo ia e tamai. Koe ia pena ne. Foaki. Ai. Whekau e hongo fulu. Kia Mosese. Pea koe ia pe. Nane foaki. A ngahi whina ngalo. Mo ngahi visane. Kia ilaisia. Mo kau palofita. Pea koe hivi. Moi mawhai, na ngawe aki e Mosese, mo ilaisia mo kau palofita, ko hivi me he otua. Pea koe otua ko ia, ko eni au tau whanongo ki honore o ia honi. Ongo mai a ere o, me he ao koe na ne whapulo ia ilaisia. Pea mo Mosese. He koe ao, koe a fio angaia oi otua. Whanonga ha isileri i he toa wha. Nai a fio ai otua he pou ao moi pou mama. Pea koe ana ne taki a isileri. Koe pouri, nane hako koe pou mama. Ke wha mama ai hala, pa moi whanonga a isileri. Kone hoko koe aho. Pea hoko ia koe pou ao. Ke whaka malu malu. Ai whanonga a isileri. Ke oa e iai hataha. E la aina. Te vela hia i he whanonga anga. Kai hangepe. Unau nofo roto whare. Neongo e nau whanonga i he toa wha. E koe otua koe au ku taki. Koe otua koe au ku tauhi. Pe au mono ia a isileri. Koe hui koe a fio ai otua he pou ao. Koe a honi. Leo pe ia koe hongo mai me he pou ao i a honi. I he fuakanga whau. He kai toi whanongo ki a Moses. He kai toi whanongo ki a Ilaisia. Ka hiki e tau whanonga mo e tau whakaongo. O whai ki a Sisu. E koe ne ka kato ia. Ai tohi tapu. Koe whama opo mai. Ai tau maui. O whakaongo ki a Sisu Christ. Ahoni. Tau toki sia eni. Ki e hifo ai alo ai otua. Whanonga holo i ne ngahi Malanga. He ne ngahi whaiako. I ne ngahi. Whamaui mahaki. Te ka pau e talanoa. Ki he lue takai holo. Mo e whanonga holo he tahi kāreri. Foi tau pe tolu. Kaua Sisu Christ. He koe ne ngau e au whai. Koe malangai ai wholawhala ai otua. Ke au ki he tapako toa pe o mamani.
Ko eni hoku alo pere. Ia I kainga tai. He guaha alo pere pehe. Ke hifo he aianga kai e manu. Pena hifo ko se vaniti. Pea ke pea kalai, pea anu hia, pea manu ki, pea sipi. Pea tuki fao, pea hoka toa. He guiaha alo pere pehe. Kaku hoko mai ai alo pere a honi. Ke tae si pinga mo ui. Ai kau karistiani ko tau pe, o ku mui ko tau fonga ai. Pau beke tau hifo ki lalo. Pau beke tau whaka aki mui. Ai kainga tai. Tau hoko koe se wā niti. Iai pe tau rea. Kai ke aonga ha tamana e perei. Koe tama pena e tau kei. Ka ko hoko mai e ao pere, koe tau kei. Hena e tamai ki langi, whae ki mamani. Hena e o tua ka kato, pea tangata ka kato, I he sino peta. Pea ko Sisu tangataha pe, oku ilo, ki he vani mo ita niti, pea ilo ki he o tua kano kato. Pea ko Sisu tangataha pe, o kunde ilo ki mamani furi pe. Ka koe reo koe o kuongo mai, ko ku alo pere ena, mo whakaongo ki a teia. Siaso ta uti, mo ki mautalo o whanongo mai, ko hai o tau whanongo ki ai. Ko hai ho o tua, ko hai o ke ofa ki ai. Ko tau wau ki ha kuonga, ko kamata ke more ai ofa ai tangata ki he o tua mafi. Ka koe reo peeni, na tau o ngona, I aho e paptaiso, o tau toi o ngona ia, I he ahoni, I hawhaka ke he mo unga. Sio ke he maari e. Ai taga noa e ahoni pa mo hawhaka ke he. Ave Sisu a pita mo sione mo se mis. Kanau au ke he mo unga ma o lunga. Paka huinga ne hawhaka ke he. Ma wahe a ke ia me he rea volo kou kuia e tangata. Ma wahe a ke ia me mamani. O au ia. Hofia ki he langi. He koe hawhaka ke he. Koe aho e whakalangi. Koe hawhaka ke he. Koe aho e taranoa mo o tua. Pa moe mafi mo no misi teri. Whai e taranoa goia. He wawa ahu whanga he whakatapu. I he waiwa anga o langi mo mamani. Paka uhinga hano awe a pita mo sione mo se misi. Ke na uhoko koe kau whambo ani pau. Sia pau. Lata ai au. Kau ka sia hono fofonga. Koe mea aia. Ke nau toki lata ai ki nau tolo. Feme au ke sio pau ai. Feme au ke lata ai. Wapau guiai hangai. Mea ku whaia e lata. Koe koloa pe ne taha. Tau inasia i a honi. Reo koe na e ongo mai. Koe reo ia oi otua. Koe reo ia e tamai. Ka koe reo koe ia. Na ne hoko mai me au. O wha pūroi.
A Moses mo Ilaisia. O ki kai ko Moses. O ki kai ko Ilaisia. Ka ko Sisu kalais. Ka wau mai ki a oni. Wahi mo ngahi lotu. Iai mo ngahi o tua keke. O kau whanongo ai. Pe au pe kau whanongo ke he miti a. Pe kau taki loto e ni. Nau whakahu e kai ngā lotu ke he whare pe a tut. Ai whare ko ia pe a mate ai e kau mui mui. O ki nau toru. Na e kau ki he ngāhi lotu ko ia. Sasa na oti mo toru mo whanongo mai he ngā luope. Mo ilo lot whakaristiane. Ko Sisu o taki, ko Sisu na e mate, ka papai au kuke maui pe au maui, he tāpuaki. O e tuku he atua langi mo hono masani. Ka e fuaki mai hono kato katoa. Pe a toho mai koe me he ngutulu o mate, ka e pekia, ai alopere he atua. Ka ke maui pe au maui ai he ahoni. Sia ko hivi apa mo teres. Oi hafa ka kehe o ya honi. Ko tano na fai. A Moses se mo Ilaisia mo Sisu. Ko te watu e soto pe mo te watu oi pekia a Sisu kalais. E ame mo totolu ene kau wako ke na umamata pau. O kui kai ko hatala noa tere lau niu pe ko hatala noa loi eni. Kana e sio hona umata he ufanga e whangatapo. Hona ufanga mo hona urau maarie. Ia koe rea koe na e whai e pita. Sisu. Sai e tau i heni ki aia ki whakaheke heke e tolu. Taha mo Ilaisia mo Moses, pe taha mo au. Ka kono ai mahi no e whakamatala ai tohi, ko e nerea puna pe. Ka koe huina nau mate he mana wahe. Ka tau whenga ke ai ha whakaheke heke, mo ha whakamanatu, oi ha whakakehe. Kai ke whea mau e Sisu, halai papa, mo halai kapa, peko ha maka. Ke tau wanga ha whare, o whatu ai, ke langa i whakaheke heke, ke whamanatu. Oi ha whakakehe. O kutokanga Sisu, ke langa ai whakaheke heke, i he lato moi maui, oi tangata moi whewhine, karistiane kotope. Ka ko hono langa, koe tau fakaongo. Aho tau tangata kakato, sino, ata mai, moe lau maarie. Ta koe fakaongo e tangata kakato, kia Sisu. Koe fakaongo peseti e te au. Sino, peseti e te au. Ata mai, peseti e te au. Lau maarie, peseti e te au. Pe ai ke ta tau ho tau tohu, mo tau ngutu. I kainga tai, lau mau pe wholofola, pe a mo ui whaka. Lotu lilo, lotu whamiri. Pe a mau e mawanga kresio siasi. O kwhau atu i he sompa mo i Facebooka, i he Sapate mo i Flaite kotoa pe. E kainga kai, aho whakalau loto, ia ai moha au kai, koe mauanga ini pa moe mauanga kresia. Whenga mai kia ia Sisu ia hon. Koku alo pere ena, mo whakaongo kia teia. Pei kainga tai, koe teres pa moe tāpua koe a honi. Ai mahuinga e tau whakaongo.
O ki kai ke tau whakaongo ke he tau pānga. O ki kai ke tau whakaongo ke he tau koloa. O ki kai ke tau whakaongo ke he tau whanau. Nā moe ngai siasi, moe ngai o tua, o tau whanongo atu ki ai. Moe ngai o tua, o nau ratu ki ai. Nau tā koto kotoa I whai toka. Koe o ato keri ho nau ngahi o tua, o kui ai hono hui ai. Whewhea Sisu Christ. Koe whai toka nge es. Heo ki kai aha hui ai. Ka kua taitu pa mei hepeki a ge whamahito. Koe popo moi mate o ku whakaongo ki a Sisu. Ka koe ifo e tau lot whakaristiane. Koe tānoa koe a honi. Oi hawhaka ke he. Koe tānoa ki a Moses. Tānoa ki a Ilaisia. Tānoa ki a Sisu. Ina hawhaka ke he mo ngā. Tau ki sio ange ki he whakaikuanga. O ki nau tolu. Oi hawhaka ke he a honi. Ilaisia. Awe he a hio mo saria te a fi ki he langi. Ka koe resoni he fuaka mo tua o ia honi. Whewhea Moses. Moses e. Le tanu e mo ngā nipo. I e whanua moapi. Ka noa ke e toi te tau no me. Wahe tolu whaa. Vesi ni mamo e vesi o no. Te mou rau ai. Pea mo e whakare a koe na e whai. Pea ne tanu. Siaso no uti. Ka mang mo tau whanonga mahenga lua pe. Na e whai putu a siova. I a Moses. Ka koe whai toka Moses e. Kai ilo ke I hataha. Ngata pe I he otua e toko taha. Au mai ke haoni. Whewhea Sisu Christ. Bekia. Koe tu. Haere ki helangi. A whia me hini matau matau e tamai. Pea tene toi haere me ai. Ke whama aui. Ai mo ui. Moe mate. Pea koe tau tari eni. Ke haere angaua mai. Ai alo pere ai otua. Ke whama opo lau maarie. Ai ka kai ai otua. Saso no uti. Ka maak mo to whanonga mahenga rupe. Ka moi whama opo. Oi Malanga e hokai. Ko Sisu. Ke tau whakaongo ki a te ia. Tako tau whaongo ki a Sisu. Ke tau hange ko Ilaisia. Awe he a hio. Pe awe he salateas. Pe awe he atua. Whai te riha pe o tua. Pe koe haha whaunga. Pe au ki a Moses. Tanu he atua. He kua whaiputu a si hawa. I he ne kakai. Na e tananga fuaka kai toki ai. Whewhe koe moau. Pea koe rea pei au kuwhai. I whamatala o e ngahi tohi. I whamatala e tohi tapu. Ko I au pekia I he eiki. O kui kai tene pekia, kau kune mohe pe. Se o ke whakarea, o ki nau talu.
Oku peki ai heki. O nau tata kaiski e nau maui. Pea moe kakai. O nau fakaongo. Talanga fua. Whai ane fina ngalo. E koe tohi e. Koe tohi e o ku kakato ai fina ngalo o e otua, ai nai hako mai ai a Sisu kalaisi. Koe tohi tap. Pakapau koe ai ha tohi. Kapau koe ai ha tui. O whepaki mai tohi tapo. Ia ku hala e tohi ko ia. Koe ni pēa e tohi mo oni taha. Koe tohi kua whamana vai he atua. He ku hiki ai. Ai ngahi a usia. Oki nau tauru. Nai whetai atu whalau maali e. Moi lau maali e he atua. Pena nau mau iwi. Mau lau maali e maoni oni. O hiki. Ai tohi koe. He koe tohi nai whamana vai. Tau whetau laki mai e honi. Ai haa whaka ke he. Pa moe Valentine e honi. Si ngai family. Ngai huse paniti. Ngai wife. Koe honi oku whafonga aki. E huse paniti pe koe wife e matalai a kau. Pe koe paanga, pe koe koloa, pe koe haa. Hangahi mea i mamani. O kune whenga, ke whahaya ke ne ofa, i hono ofa ngā. O atu mua, ai mea ofa Valentine, o ia honi. Mea ofa iau tolonga, mea ofa iau kaipopo. O mea ofa ia. Te ke fia ai moho family a Sisu Christ. Ngau se paniti. O anga Sisu Christ ki o ngai wife. Ngai wife. O anga Sisu Christ ki o mo ngai o se paniti. Pea ko Sisu Christ ko ngai lose ia. O ai ene whakao fōwha. Pe ai moi nei fo, moi nei vovo. E te mo wheta uhi aki ai hose paniti, moi uaifi. Toki vete he mate, he kua rotolotai e family, he merino, moi fia. Ta moi whakatau ki lalo, moi anga whasevanit. Ei kai ngā tai. Teke ngingilai. Teke hina e ki aki. O hangere. Koe hawhaka kehe ai a honi. Aho tō onga mo ui. Aho ofa. Aho kātaki. Aho fia. Tia toi ai atu pe hiva e whanau e a honi. Ke whama wingai aki. Ai Valentine e a honi. Ko Sisu e family fia. Sisu e family merino. Ko Sisu e sias fia, sias merino. Sisu e whanua. Ko e whanua ngai wa whaitaha, whanua e wawanga taha, whanua e merino. Koe whama pōpoia e Malanga o e whiawhoi aho koeni. Kau whakaongo ki a Sisu. Kai hanga e Sisu. O whakakolo ai. Ai mo ui. Ta moe toonga. Pa moe urunganga. O e taha o ku mui a Sisu kalaise. Kai mauruta e family. Merito ai e siasi. Ia ngau e whaitaha e whanua. Ia i tainga tai. Ta tau tari ai.
E hare wawa mai. Ai alo pere o tua. Na tau whango ki a te ia. Ke tau mauai. Ai pare o mo i taingata. Io. Pe aonga mai hare o mehe ao. Opehe. Kogu alo pere ena. Mo whango ki a te ia. Ke tau whango. Ki a Sisu. Ka tau mau e mo i taingata. Amen. Amen. Tena e o fape i mama ni ai o tua e poti ono alo pena e ilonga Kore ke whanga whakatapu, ko whakahoko atu e tangata Malanga, kai tu ke whai e whakamalo, ma whonga te se tua tape mo siasi, ki a koe Lavaka Malakai, i Malanga, wha eiki, i Sapate, wha mamafa o e hawhakakehe a Sisu, o ku koloa ia ma upe a e siasi, ko hia ko ho o ke ma uivi, mo i loto lahi, ke whakahoko ai whatongia Malanga, i ngalu o pe, ke tau inasi koto ai. Malo tupe mo tala monu fatawan ki faitapu i kina ko he o tua to e whaki atu haivi mo hakeres i he politaki o i mo ui ke hoko ko se vaniti ai e ki he ki ho wai female ane Malakai mo ki whanau miri whanau i he poupou pe mo tokon i he Malanga o e aho koeni. Whamalo ki se tuata malolo ngai family siasi pe apo ku tau tō nai kau mai i he Malanga e aho koeni tuku pe ke hoko e wholofola, ma whakaloto lahi, pe ma whakaivia e tau mo ui, ke kei tuma o e tau whalala, i as Sisu,
nai hifo ki mamani koe alo e o tua. E ke tau whakaongo pe ki a teia. O ange koe whikau o e aho koeni. Pe he whoka happy birthday ki a kinau tolu na e hoko nau birthday e hui ke kōsi. Me yongo tui Lavaka. Pe he whoki ki a kalesita tupo tonu ngahe lo tutui fua. Pe he whoki ki a honi hoko ai ai aho o keri kana te a. Pe a kātaki ukai ke ma ukotoa ki motolu na e birthday. Ka tala manu atu. O whai tāpo i kina ki motolu he o tua i he osia a koeni. I kai ngatai o happy Valentine ne atu. Ki a eiki e tantuku aho, happy Valentine. Se tuata, vriam to iang se tuata malolo. Kai umasi ngai family ko toa peo si si. Happy Valentine, ko aho o e ofa. Pea hange pe ko whekau na i he loki o lunga. Ko mea pe ilo ai tau wheo whofani. Pea ko e siasi, ngai family peo siasi o nouti ke tau wheo whaaki. Ka ko ia enjoy, ai aho koeni. Ko tui peu hanga ho mo ngahi o whaanga o atu ngahi mea ofa lerei. Ka mea te pū ke tau inasi he tāpua ke ofa o tua o whai mā ki tau tonu. Ko ngahi whatongia ke kahau, ko pule lulu e kamatai a e wike o ele niti. Aia te tau Malanga i he pule lulu whakaifuefu, taimi fitu e laivi atu pe i heni. Pea koe kau whakatahaia mo se spalangi, pea koe kamata anga ia o e tau whahaita ule niti. Pea wike e nima e tau whanonga ai. Ko ia e kai ke whai ha tau Malanga he whalaite, te tau whai aki pe ai Ash Wednesday service e taimi fitu. Sapate kahau, Malanga he taimi hongo taha, ko fia o pito tali he se tuata, ke ne whakahoko ai whatongia Malanga ko ia taimi taha te tau kau whakata. Whamalo lahi atu, ki tokon se talasi tini wa fitu i Halamaka, tokon se tuata Lavaka Malakai, pe ke ono hoa mereane, pe he foki ki hoa se tuata whaaki tō ia, pe ke a metu i sela mo i whanau, na i lavange tau kau whata, pe mo Ellen Butts, pe he ki a Pat Russell, mo ki nau tōru kainga pālangi e whaka work party ane a whi. Whakamao tau apsia si, teu ke vali, ngahi pe mo i whali ki, whakafo'o, pe he foki e teu ko i whakalere i mo i tau patio, ki ai piha taimi tau foki ai ki apsiasi o whakafo ofa ho tau apsiasi whamalo lahi atu. Pea pehe ki mo tolu ko toa pe ngahi poupou mo i ngahi whelotu aki heu fia aki. Whawhitai pe tau kei hao, kai ki hatahe puke pe whaingata ia i he COVID, tau lotua pe hu fia o pia iwi o e lotu, pa mo i tau whe poupou aki. O whaati ki mo tolu hono kotoa, pea whatauan ki tau mau ha wike whakafo ofa, o wike kahau, pea mo amanaki ke tau whanonga ia ai le niti. Pea ko wike foki a aho e whanoa. Te tau hanga i o whakamanatu ai aho e whanoa, o e whanonga Sisu, pea mo ne ngahi ngā ue whakaosi, pea uai o ne taluse whai, ko ia ke whai ho tau whaka mole mole i koia. Ko ha honga ia i he ofai o tua maau, ko ha taime ni ki whai ai ha o tuku pā. Ui hui atua ha ngahi mea kui kai ao ngahi mo ui. Ka tau foki ke wholofola, whakaongo ki ono le o. Whai ha au kai, whakapapau i ahu tai ka au kai ai. Pea mo whamiri, pea kua ha ngahi mea o ku tonu ke tuku. Whapapau ia ke tau whanonga mo ia au kai, o kau au pito ia, kai ki he tokoni he mo ui whalau maari e. Kau tokoni a ki he mo ui lelei. I he tau au kai, pea tau whai ai ai tau whanonga i aho e whanoa wike le niti. Whainga maari e mau pe, kua hame au whie mau, whetu taki mai, tau whelotu ak whehu whia aki, pea mo hame aku ki tokanga ki ai, ke i whia pe ke hoko koe tahu sipi ki aki mautolu, pea ku whakaampe koe hame a o ku whie mau he ngahi loto whale, ha tokoni, hame a pe ke ataki whetu taki mai, whika telefoni, pea mo emaili, pea pehe pe foki. I he Facebook ka whakatoa o whalahi atu ki a ki mautolu, mea te pū ke a te ki mautolu a eki, tau whanonga pia mo Sisu whakaongo ki ai, ke ne taki ki tau tolu, mo tua o whātu. Amen.
Kita o whaos. Bea koe kresia e ki ko Sisu Kleis. Ngoi ofa e o tua koe tamai. Ma moe wheo he lau mare maani oni. Ia te kautol katoa pe ia honi. O whai pe o tai ngata. Amen.